Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziyar video mazé uggwá zibá añára beggúne fosón gorí ibáre, zibá uggwá Abdul Hái buli hoiyóre asé, DBR News buli hoiyóre Saudi Arab ottu. Íbar aññí hóbor enán foila lóti fúinni, fúni baade aññí maincóre mane dahái no diwa, dahái no di di kiyólla hoilé duniyar mazé insán hoó de íbattú hórafore hóraf buli hoó foré, gomore gom buli hoó foré, mane sóiyi gán dahá diya foré. Zendilla niki, dóro, ARSA ye kemfor mazé beci maincóre zulum goijjé. Héndilla zulum goijjé de 12 lak maincé guzori guzori hoódde, añáráre ARSA ye zulum gorér, ARSAr kuñir ókkolé, ARSAr komando ókkolé. Rifuzir mazé komando bana diyé de aillar fuain, zaillar fuain, gorur fuain, endilla duñccar fuain, endilla endilla zeto dóilla niki Bormar mazé naittar fuain accíl, ínoré ítara ki bana dil, héçe komando bana dil. Te hére ítara zulum goijjé de yá Bormar Rohingyaye guzori guzori hoódde, baár decór mazé asé de kuñir ókkol endine biccác no goré. Aññí tó biccác no goittám. Tó baade foroborti zettór mazé uggwá añárar rictadar lage, íbaré zettór mazé endilla zulum goijjé, íbattú zettór mazé muo zubani fúinni biccác laiggé. Foila biccác no gorér. Nizor uore ailé biccác goré de, noóile biccác no goré. Añár femilittún, añár mani nizor femilittún ARSA ye prai yá 3 mac ódde, 3 mac 4 mac ódde dhahaiti gorí thiañ loiyé de. Dhahaiti gorí, dhahait. Dhahait hoó de háre, ze zobordosti gorí thiañ lo. Toré beça nol ola bonduk uggwá diyé ARSA ye. Noóile héntu Bangladecór honó uggwá dhahait mahait ottú kinnós, faiyós. Tottú bonduk íba asé de, torgá tui uggwá dhoóñr uggwá ofisar mone goijjós de eri. Tui endilla dhahaiti gorí ere thiañ loiyós de. Uá siri félaitam, uá siri de sinós né? Uá mazóttu siri félaitam de toré. Siri ore fúat ditam de. Fúan amar fúat de fán. Ín dhomki didde dairek. Allaye zodi ore añáráre zodi basai raikké engoli, añára zodi Arkanor zobinor mazé théng di engoli, ARSA mazé 2017 lóti kemfor mazé aiyóre maincóre zulum goijjé de héndinore ekzon ekzon bodola loiyum aññí. Ekzon ekzon. Gúñçar kemfor mazé tuáñra goijjó de héndinore. RSO ye ela goródde héndinottú yó bodola loiyum. Cúdu beçain tuáñra no. Cúdu beçain tuáñra no. Rohingyar maar feçottún aibó de híin ó beçain héilla mone goríba. Tuáñra burá ói zaile tuáñrare burá ottór mazé dóni tuáñrare fáñci diyum dairek. Hámaka tuáñrare bodola loiyum. Ín dairek aññí céñcéñ hoóidde tuáñrare. Ohoman aigiyói tuáñralla buliyóre. Añára Malaysiattú táiyore tuáñrare házar házar support goijjí de asé, házar házar tuáñralla abas di de asé. Mogor tuáñra goijjó ki? Tuáñra mouka faile mottor nohói, dhoóñr dhoóñr hotá hoitó mone accíl. Serious, aijja dui ek dinor bútore hoggwá maincé kol maijjé. Begairot ól tuáñra, tuáñrattún gairot nái. Tuáñrattú zodi gairot táito tuáñra Arkanor zobinor mazé zaiyóre honókkan gorí faittá. Tuáñra aijjó 2017 lóti aijjó foijjonto Arkanor zobinor mazé ekkán Arkanor zobinor tukra loi no faro. Rohingyaye zedún thiañ tuáñrare diyé, hédun thiañ loiyóre Arkanor zobinor tukra loiyóre basito faro. Mondu Busidongore azad goríyore basito. Aññí onoráre ekkán sis fúnai. Ín no fúnaitam. Ín fúna foredde añárar koumore, añárar koume journalist hoódde endine independently ze manúic gáiye report goríbo, no ikká, no ikká mazé maijjé tákiyóre, no ikká no thaníbo, no ikká no thaníbo, íbare hoóde journalist. Hone mikká zodi tui thanat tákos engoli, tui journalist no, tui hé partyr, hé group-or kutta, endilla mone goris. Goijjé, iín mari, dhoóñr okkada, koumor loiyóre goddari goijjé, mane endilla óibo, kiyólla hoilé, Ítara ARSA ye héddur zodi tará faitto buli agottún, ziín mare lorasora gorí, iín kobza gorí baade oinno zaga mare thík dibar taráttu rasta asé de, yiánolla tará aijjó héddur takot ola no óde, Bongobondhu dhoñ loi no faitté tará uçé zai no fare. Yiánolla age tará ziín hoiyé, iín mutabek Bongobondhu dhoñ lonor baade na uçé loi faribo, age iínor loibar toiyari gorér en hoiyé. Ar zibá niki Cék Burhánor torfóttun 20,000, 25,000 foijjonto training der hoóde ibá óileyo, yián logically óibo de híyan ó óit no fare, kintu kessú training dileyo 25,000 manúic zodi Rohingya koumottú lorai goríya táke de óile kile Arkanore dinor mare lofélai faribo, kintu héddur zodi ótte ói táke. Yiánolla ziyán hoibá yián sóiyi kanuni torika loiyóre hoó, ar endilla zodi onora faro de hoiyó de híyanore zodi sóiyi ótto de kile onora sair fañs dinor bútore Bongobondhu dhoñ lofélai fariba. Onora hoóde íba mutabek ótto de kile endilla óile onora híyan loi baade koumore honókkán hoibar mouka táibo. Ar zibá niki amir muhtaram asé, íba oinno dhoóñr aró ziyán mare lorasora gorér, yián mare public ore zodi onora safety security di niki Rohingya ratiya to zodi bagi ókkol asó, ítara dibar ó zodi kile yián Rohingya koumottú kabi, yiánore saiyóre onorar mottú endilla Rohingya koume ham goríbo ar oinno zaga yó loibolla toiyari gorí faribo. Baade yián mare hoiyón de yiánolla more beiman no hoiyó, kintu mui logically sóiyigan hoómodde, sóiyigan sóiyi, golottan golot. Abdul Haire dóradde. Kiyólla, ekkini gorí ARSA r hélaf hoilé mottor WhatsApp group or kumur ókkole beiman dhake, munafek dhake. Ó kutta ókkol, tuáñra agga guwódde baad decór mazé WhatsApp group or kumur ókkol, tuáñra hákikotore no zano de, tuáñra hákikotore no zano de. Tuáñra ek macór thiañ diyó de híin loiyóre, ítara ek macór black market ottún hátiyar kinto buliyóre, ek macór thiañ loiyóre, ítara 100, 100, 200, 200, 500, 500 maincóre hátiyar sóru samana di faittó. Ítara aijó no de, aijó ítara di no fare. Hítarattún héndila intelligent, héndila salak, giyani ola, buddí ola, elóm ola fuain hom. Hére becicca ailla ókkol, zailla ókkol, muzur háitte de ni, hítara jomat háitte, uggúa uggúa tin cilla giyé, noóile uggúa uggúa cilla giyé, amir sáb boinné, ekkána gorí hoddinolla buliyóre zendila ciyalor sam, sóolor sam beraiyé ciyale endila mikká óil diriya. Te yar baade forobortin ítara mani uggúa uggúa dhoóñr zimmadar óigiyoi, refugee mazé. Yar baade entú Malaysiattú thiañ dile, e zimmadar hodún har, o zimmadar hodún har, uite hodún har, uitará ariba. ARSA r zimmadar buli hoiyóre, funor manglattú maijjíl duwa. Ítara ari, ítara ín beggúlone hái, dóngco dóngco gorí félaiye ARSA re. Gorí baade ARSA r ziín niki mura bútore zongolor mazé asé, hákikotor mazé hítara ki gorí no fare? Hítara uitarare kontrol gorí no fare. Thiañ hítara foijjonto foóñsi no fare. Hítara mura bútore thiañ ín kiyólla ín de sol no zaibo. Thiañ táke de hoçé Bangladecor guli. Te ela Bangladecor nine háiyore uitarare bedom bana féle. Te ela uitará zodi ore átiyar kinto hoó, sóru samana kinto hoó, endila murar bútore gune zodi itarare hoile, ín sóiyi sóiyi report onarare hoi din. Ói mane átiyar edún order di aibo enka. Yar baade hoddin baade uite telefon lombor bodoli féle, noóile ite ekka Sitangor uzu dagoi. Abar entu guri gariyore ek bosór ani baade aiye, dui mac ani baade aiye. Yar baade hoó de thiañ gún harile félaiye, uikka gule mane bokkor zokkor gori, gori, gori koumore aijja 6-7 bosór, 8 bosór foijjonto bekuf banaiye. Yar baade last bekuf banaiye de híba, ekkore, tuáñrar ziba uggúa hero asé, Rohingyar hero, añárar hero, añára hero dhaki de, IDL, nojuwan ókkolor, kiyólla añárar koumore foila cúrur mazé cóor diye de íba óilde Abu Ammar Jununi, íbare añára hosúri di no faijjum. Foila cúrur mazé añárare, añárar koumore mani giya gúmottu tam fai diye de, jagai diye de. जागो यारो, अपनी देश के लिए, वतन के लिए. Hodua, uggúa éilla uggúa mani Muhammad Rafiqor uggúa gan asé. Toi endila nojuwan ókkolore jagai diye de, híba óilde Abu Ammar Jununi. Te híbare añára hóraf hoi no faijjum. Híbe koumor foicá háiye de no. Háiye de ine háiye. Gundagiri goijjé dé híndine gundagiri goijjé. Bafor dinna bodola loó hoijjé dé híndine bodola loiyé. Uitará zongolor bútore táiyore itaráre kontrol gorí no fare, sóiyi mozinili. Yar baade toóu ba añára zongolor bútore gúnore hoitám, zongolor bútore ziín accíl híndinore. Ítara no fúinto. Ítara fúnile ítara kessú gorí no faitto, hono ítara eggúa sorkar no. Ítara uitarare dóri aní hono baijja no fare, uitara hono ar no zaáde. Te endilla mazé ezzonore ezzone bekuf banar mazé ARSA ibá ki óigiyoi dé? Eddúr báñgi suriyóre hoittór san óigiyoi dé. Te ela ehón noya goríyore zibá eggúa Cék Burháne hotá hoiyé, Íbar mazé ibáye hoódde, mani, uggúa óilde ibáye hoiyé, Abdul Háiye hoiyé, uggúa logically ar uggúa musically. Jaduror ói zaga foribó, noóile mani sóiror ói foribó, noóile nasóiror ói foribó, engila hoódde. Te endila óile ziyán ibá ekkán hoór, 5000 fuaindóre training der, yián Molkiyar mazé íbattú sossora giyói. Kiyá hoilé, añára Arkanor zobinor mazé alem ók, endila dóro mastor ók, endila bañal ók, yá amir sáf ók, endila honó dóronor uggúa manúic, endila atikká noiya ekkán siçor mazé faile, boi faille, íbattú kessú kessú silep óibo, silep óibo mani sossoraibó. Te héndila íbattú sossoraiyé dé. Yián fura detail, bútore hítarar information, yián loiyóre, yiántu gota hailla video banaiyé dé hoggúa maincé hotá hoiyé. Te hítarar loi hotá hoiyé dé, ere buzí faijjé dé, híbattú sossoraiyé na. Ennan íbattú sossoraiyé, hotá ennan, yar baade yó, íbaye yiánor ekkán comment di no aiyé aijjó. Mogor aññí video banaiyí, aññí video banaiyóre, añár video ire loiyóre, añárar koume WhatsApp group e group e duñrar. Bála aribá tuáñra WhatsApp group or kutta ókkol, WhatsApp group or kuñir ókkol, tuáñra ARSAr supporter buli hoiyóre ziíne gák guwór, bála aribá. Honíkiyór bála ari, honíkiye no fare. Tuáñra zeén beçáin, añára yó héen beçáin. Añára eddin Arkanor zobinor mazé zaiyóre, zendine kuñir boniyóre, kutta boniyóre, añárar koumoré haitté, añárar zatoré haitté, añárar koumoré endila ki goijjé, dóngco goijjé, endinore ekzon ekzon bodola loi. Yiánor mone raikkó. Añára endila hodún fuain Arkanor zobinor mazé uçíbo dé, onora fúniba ankorib. Iín cóñço cóñço message didde, mogor aññí ehón dite sailé full message ó di farir onoráre. Ze fuaingún uçíbo, refugee kemfor mazóttun uçíbo. Endila high class or top level or elómdar fuain ókkol táibo. Endila bodda bodda alem ulamaye táibo. Endila gom gom mastor ókkol táibo. Endila high class or, endila talent asé de, endila karate sára, endila dóro, endila bout dila talent ola fuain asé. Iín ó táibo. Ér bútore ehón student ókkole computer loiyóre endila ham ókkol gorér, dóro ítara class computer sola cíker, dóro eçe aró bout dila torika ókkol asé, iín cíker. Toi héndila fuain ólo loiyóre, hítararé loiyóre, zaré zikká zetokka ma raká fore, etokka ma rakíbo. Héndila gorí ham goríbo. Ham goríyóre, cúndor goríyóre nizor koumolla ham goríbo. Ziíne átiyar doijjé, iíne átiyar doijjé dikká ham goríbo. Zendine endila dóro ehón digital zobana, technology r zobana, híkka kessú ham goríbo. Aró bout dilla endila system asé, endila gorí goríbo ítara. Yar baade ARSA re hobo join óibolla, ARSA zodi join no goren kéle ARSA re side goríbo. RSO re hobo, RSO zodi join no goren kéle RSO re side goríbo. Dunuware side goríbo. Yar baade Nobi Sinnare hobo, Nobi Sinnaye zodi join no goren kéle ítare side goríbo. Incállah, ekzon ekzon side goríyum tuáñrare ankorib, joldittú joldi. Tuáñra zodi ere koumor hotá no mano goren kéle, uggúa tuáñrar group or mazé uggúa elómdar zaiyóre tuáñra ekkini goríyóre zaga no do, seat no do. Tuáñra aillar fuain hodúnore goru soraiyé de endinore eçe seat or mazé bó gorai diyo. Bó gorai diyóre commando banai diyo. Uite uggúa zaile mottor ítare tuáñra soli bossá, dana bossá añçar diba. Te engila óile tuáñrar, tuáñra cúnar kimot no zano, tuáñrar hírar kimot no zano. Tó no zano engile tuáñra ankorib dóngco ói zaibagói. Tuáñra ki ói zaibagói? Hálak ói zaibagói. Tuáñrattún uggúa mastororé mastoror kodor gorá foribó, uggúa moloiré moloir kodor gorá foribó, uggúa endila murubbiré murubbir kodor gorá foribó. Tuáñra eén uggúa zobana giyé de tuáñrattún tuáñra refugee r mazé honíkiyóre kodor no goró. ARSA r kuñir ókkole, RSO r kuñir ókkole yó. Iín aññí duní dhaire hoiddé. Toi tuáñra honíkkare héndilla kodor no goró de, héndilla zindigi giyói de tolla, tuáñrare dahái diya foredde. Tuáñra aijjó goródde tolla. Aijjó refugee ma tuáñra faile mottor, fóñt faile mottor ín ki gorór, ham ín gorór. Te héngilla óile tuáñrare añárattún dahái doonnán bicí zoruri. Dorkar óiye de yían. Dahái no ditam, toi dahái no ditam, tuáñrar loi gom táitam. Dahái didde tuáñrar loi hóraf ói zargói de. Mogor tuáñrar héndilla kuñil loi hóraf óile añárattú hono no problem. Buijjó né? Don't worry. Buijjó né? Mogor añára ziín sóiyi ham gorér moidanor mazé, hítarare añára muhábbot gorí, hítarare añára support gorí. Mogor hítarattú sosora di niyo añára dahái diyum. Íbe ziyán ekkán hotá hoiyé, 25,000 fuain hítarattú already training der asé ehón goi. 25,000 bana íbare giya, í 25,000 bad di bolo, 5,000 bana hoor daháito hosé. 5,000 einla gonzi, ítarattú zodún hoor asé, beggún thaki thaki diyóre. 5,000 bana gonzi daháito ho, tók de manúic daháibo. Te yían súnakkúna yían noó de hotá ekkán hoiyóre, koumor matá lari diyé, bekuf banaiye. Te tolla yíanoré añára hoóidde, zendila bekuf ókkole hotá hoó, éndila hotá nohoibólla, ítararé dahái diya foredde. Buijjó né? Ehón ítara uggúa elómdar fua zailé ítare zaga node. E guñça 2017 óite yiánor mazé beci high class-or fuain, top level-or fuain ARSA-r mazé giyé. Eçé ziín niki aillar fuain, zaillar fuain commando banai diyé, ítara uitaré aitó node. Ítar fícali hoggúa kuñir táke, commando hoódde ítar fícali. Te baade uitaré mani, nice raké, uggúa elómdaroré. Uggúa beelómmiyaye, uggúa elómdaroré ki raikké, nice raikké. Te ela elómmiyattú hílla laibo, beci ocánti laibo. Te ocánti lagiyóre ar ebbar mazé noódde za, noódde zaiyóre fúrai giyé. Enguri enguriyóre ebba homor mazé tarár gurúfor mazé giyé de fuain, 10,000 uore fuain, Arusut giyói, Nobi Sinnat giyói, ikká giyói, uikká giyói. Ebba homor mazé refugee mazé total fuain asé de ere 20,000 fuain de ítarar loiyóre mani hélla taalukat goijjíl de héndilla uggúa cómoi accíl. 25,000, 20,000 héddur total. Héddur fuain ítarar loiyóre taalukat goijjíl. Hér tin cilla giyíl, accíl. Héndilla fuaindottún 10-15,000 fuain already ehón neeli giyé. Ehón ítarattú total fuain asé en goilé 5,000 fuain dala goittó dán ítarattún bari muckil. Bari muckil 5,000 fuain dala goittó. Kiyólla en goilé tarár ottún ekin uçí giyói, biccác uçí giyói. Zibá uggúa al yekin buli hoiyóre Allar uore ekin goró hén hoilde. Cómoi ibá loiyóre, ehón zibá aiccé ibá loiyóre, ki giyói, dure giyói. Kiyólla ítarar héndilla héndilla karnama ókkol deikké de. Héndilla héndilla anjam ókkol ítara ham, anjam ókkol goijjé diyé de tolla wa. Te tolla homodde, ziín niki, añárar koume hoó, kiyólla ítara kiyólla firi giyói en goilé, tuñí za eggúa insán zetokkar, hétokkar mazé íbaré zaga nodilé, di nofaillé, sit di nofaillé, híba tuáñr nice tábo né notábo? Híbaye tuwai saibó. Híba zetokkar manúic, hétokkar mazé híba zaibolla kucíc goríbo. Dóro añára juan accílam de, ela añára de aijjó hansaba sulóddu fagi giyói. Añára ehón 20-35-or uore giyói goi. Zeéñtte añára ful tight accílam, tará turut turut faldaitam farar mazé. Te añáráre zodi areggúa zodi ore turut turut no falda de, éilla uggúa maincé zodi ore añáráre thera mera goillé mottor añárattún matá hóraf ói zaito, gorom ói zaito. Ite uggúa ki, ítara aññí uggúa marim de, éilla laito. Tó mogor no maittam, sobor accíl. Tó baade galu goillé yíantu bordac gorí ere aizaitam boi. Mogor hítar fuañti ar ebbar no zaitam. Kiyólla ite galu goré de tolla. Toi yíayo héndilla tuáñra ziín niki hodún eçe beelóimma ókkol héçe galu gorór. Híin galu gorónor zoriya elómdar ókkol tuáñrar gurufór mazé hom. ARSA-r mazé total milaiyóre 50 bana gom gom maistor daháito hom. Nái, háramo nái. Walla billa tilla nái ar. Buijjó né? Gom gom 100 moloi daháito hom. Walla billa tilla hoddé nái ar. 100 moloi. Kiyólla en goilé tarár hásilotor zoriya iín dure giyói de. Añárar koumor nojowan ókkol gil zaf diyóre hítarar uzu. Ítara beci beci boñtai goijjé, beci beci fokkora goijjé, beci beci maincóre bekuf banaiye. Uine ítarare zaito no de, héçe. Zeddúr foóñsa foré eddúr foóñsito no de. No dile mottor baade íba ar ebbar mazé kolthi mari di félaiye, ficcá mari di félaiye. Ar no za. Sinta goríyo, mogor cómok din, tuáñrar cómok din bodoli zaibo. Edin tuáñrare uzu goríyo. Incállah. Tuáñra zetodin no bodolo, hetodin aññí no bodoliyum, yián mone rakíyo. Tuáñra zodi bodoilló, héle aññí bodoli zaiyum. Nosib bála, aññí no accílam héçe. Hétunor mazé dekíta, ezzon loi dóni zan loiyóre zaito no ditam. Ezzon dóni basi táito no ditam. Nobi sinna ki bura, yáttu aró bodda bura aññíre. Gom loiyóre beci gom. Añár baf oliya hoilé kafi. Kuñrhálir mazé oliya en hoilé, maincé uggúa sufi en hoó de, oliya en hoó de, añár baforé hoi faribá de. E bafor fua aññí, cídar mazé héndilla cída. Hórafor mazé héndilla hóraf aññí. Kuñrhálir mazé en nam forico añár nam. Hórafor mazé héndilla hóraf accílam, gomor mazé héndilla gom accílam. Keéngorí óre tuáñra ekkini ekkini óre gura gura hodún. Tuáñra chance faiyó de héndilla refugee mazé maincóre. Keéngorí óre tuáñra hín goijjó. Sinta goríyo. Cómok aibó incállah. Tuáñrar ziín hodún ar ezzon ficí ficí duñijjíla. Théng ín bañdí diyum aññí tuáñrare. Théng ín bañdí diyum. Toi ot faiba. Tuáñrar théng ín zedin báñgiyum, hédin báñga théng loi zai zai eré ARSA re bisar diyó goi. Mor théng báñgi félaiye en hoiyó. Mor át báñgi félaiye en hoiyó. Beçain bana tuáñra oinno gún beçain no. Bana ARSA r kuñir ókkol refugee mazé asé de endin, e beçain, oinno gún beçain no, endilla né? Endilla no to. Beggún beçain. Tuáñra chance faila, dhahathi mahathi goijjíla, suttur goijjíla, dhuwai tablet, dhuwai tablet or mouka faila, tuáñra nizore nize beça buli hoila de. Sinta goríyo. Ín etolla ARSA ttún aijjó beci beci golti ókkol asé, ARSA r murubbi ókkolottún. Hín thík goríbar beci zoruri. No goré, no goríle ítarare ki hoiyum añára? Te eddúr óile buzí faribá, aziyar video beci lamba ói zargói, no hoitám. Eddúr hóraf goríyore video loiyore, hotá loiyore. Uggúa añár femilit 2-3 mac age aññí buzáiyere cúrur mazé hoiyí. Híbattú thiañ keéngorí loi faijjós, tui ARSA r nam diyóre, ARSA buli hoiyóre. Tui zeçé ar óibi ó, tui hon kempot asós aññí bála gorí zani, fura detail. Yar baade aññí ehón toré sailé uzu gorí farir, ettú táiyore. Mogor uzu no goijjúm ittar. Aññí nize añár adalotor mazé tuliyóre aññí toré sáñza diyum. Tui uzu ós né niki no ós, hédin toré aññí noli bacór suar mazé golai diyum. Kuñirir les behañ hoddúa, kuñirir les yíanoré noli bacór suar mazé golai di saiyum, uzu óne saiyum. Tui kuñirir les. ARSA r kuñirir les tui. Buijjós né? Zetu dóilla niki refugee mazé tuáñra aijjó commando ókkolor, aijjó zimmadar ókkolor, kuñirir les ókkol tuáñra. Tuáñra honódin uzu no óiba. Tuáñra kuñir háram háiyore, tuáñra maincóttun ar zonottún dhahathi gorí háiyore, ar zonottún foicá háiyore. Ze honó guruf or, ebbe ze honó guruf or, hín niki zetu dóilla ham goró, hín aijjó kuñirir les tuáñra. Aijjó tuáñra gom no diya. Aññí ekkán beci cúndor ekkán hotá hoi aijjá. Hín edún hoi baade last ekkán. Añáttu hoilé kúci laiggíl hoór né. Añárar koumor sairgúa guruf zettór mazé mili giyé engé. Wallá billá tillá gorí hoór modde beci kúci laiggíl. Beci hoilé beci nizoré nize proud feel goijjílam. Mogor aijjó ítara mili no fare. Híyan mone rakíyo. Aijjó ítara mili no fare. Kiyá hoilé, ó aillar fuain, zaillar fuain hodún ziín asúa, héndine elondar uggúa dekíle mottor hítara uore zaito no de. Híte kiyólla añár uore zaibo. Tui añár nice tábi de. Te engole ela mastor íba ye aillar fuain, zaillar fuain, héndinor hotá manibo né? No manibo to. Tara, tui uggúa ekki, uikká to añí hobo. Te engole mottor ela mil milat óiye né? No óiye. Te tolla hoór de yián hotá yián cúndor gorí mone rakíyo. Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.